أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. بنية القبول وتمام كل سؤل ومأمول إلى حضرة حبيبنا وشفيعنا الرسول صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته أجمعين والخلفاء الراشدين سيدنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي رضي الله تعالى عنهم وعلى بقية الصحابة والتابعين وتابعي التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وإلى أرواح جميع العلماء العاملين والفقهاء والمحدثين وإلى أرواح جميع أولياء الله تعالى أجمعين وإلى أرواح مشايخنا وأساتذتنا ومعلمينا وآبائنا وأمهاتنا وجميع إخواننا المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات. لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم عدد كل حرف كتب أو يكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. أما بعد. Para pendengar kaum muslimin dan muslimat rahimakumullah wa hadakumullah wa as'adakumullah. Dalam kesempatan ini marilah kita bersama-sama memanjatkan puji dan syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala atas nikmat-nikmat yang senantiasa dicurahkan dan dilimpahkan kepada kita sekalian, sehingga pada hari ini kita berada di hari yang ke-15 daripada bulan Ramadan tahun ini, kita masih disehatkan jasmani dan rohani kita. Kemudian daripada itu kita meneruskan pelajaran kita. Qala Syekhul Muallif rahimahullahu taala wa adaman naf'a bihi wa bi ulumihi fid daraini amin. Wastaqsiru minal a'malil birri wa af'alil khairi mastata'tum fi syahri Ramadan li fadli awqatihi wa husulil mudha'afati fihi wa kasratis sawabi wa tayassuril amali bil khairat. Dan perbanyaklah olehmu daripada amal-amal kebaikan dan pekerjaan-pekerjaan baik. Sama haja jua af'alul bir lawan a'malul birri lawan af'alul khairi, itu kurang lebih haja artinya adalah pada maksudnya perbuatan-perbuatan nang baik. Jadi perbanyaklah olehmu pekerjaan atau perbuatan-perbuatan nang baik di bulan Ramadan ni. Jadi jangan, artinya kita jangan menyamaakan antara bulan Ramadan ini lawan bulan-bulan nang lain. Kita banyaki manggawi nang kebaikan-kebaikan tu, pokoknya nang apa haja nang bentuk kebaikan tu dibanyaki bulan Ramadan ni. Di sini dikatakan mastata'tum fi syahri Ramadan, samampu-mampu kamu. Jadi di mana ada kemampuan kita untuk berbuat baik, ada kita kesempatan untuk berbuat baik, gawi bulan Ramadan ni. Nah, itu ngarannya tanda kita mamuliaakan bulan nang dimuliaakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jangan kaya biasa-biasa haja tuh, jangan. Artinya jangan kaya nang biasa-biasa haja. Caka dibatakan tuh nih tancap gas banar di bulan Ramadan nih. Nah, tancap gas banar. Samampu-mampu kita untuk berbuat baik, nang apa haja nang bangaran perbuatan baik, gawi di bulan Ramadan. Misalnya kita kawa sembahyang sunat, sembahyang sunat dibanyaki. Baca Quran, baca Quran dibanyaki. Bazikir, bazikir dibanyaki. Basedekah. Jangan ketinggalan basedekah tuh samampu kita. Basedekah di bulan Ramadan tuh kan nyaman banar basedekah di bulan Ramadan tuh. Kada basedekah duit, basedekah makanan kah? Basedekah wadai, basedekah pabukaan. Macam-macam ai basedekah. Basedekah kurihing haja kah, urang ai. Kuliling di pasar, kurihingi urang sapasaran. Tapi hati-hati kurihing tu jangan, bila mangurihingi urang tu jangan bapilih. Ya kalu tuha anum kurihingi. Tu ngaran sadakah nang kurihing aja tuh. Tu nang paling minimal sudah tu, nang paling minim. Artinya bermuka manis maksudnya tuh. Nah, bermuka manis lawan urang. Karena bermuka manis ini itu ciri-ciri, salah satu ciri urang nang ahlu surga apabila muhanya itu dipandang urang manis. Lain lawan bungas, lain. Manis dipandang urang, nyaman urang malihat muhanya itu. Nah, karena muhanya tu kadada pina kaya marangut, kadada. Muhanya tu kadada nang pina nang kaya pina masam tu kadada. Bagus saja dipandang urang. Itu ciri-ciri, salah satu daripada ciri urang baik tu. Kanapa garang mati kaya itu? Karena urang nang muhanya cerah, urang nang muhanya manis, urang nang muhanya pina ceria, itu tanda kada ada beban di hatinya tu. Nang kada ada beban ni salah satu antara dua. Urang kada beban ni bisa inya karena bujur-bujur hatinya itu lawan Allah Ta'ala, nah, itu kada ada beban jua, inya lawan Tuhan aja. Inya makrifat lawan Tuhan, kenal lawan Tuhannya. Jadi kadada, dapat bala sabar, dapat nikmat syukur, hidupnya kanaah, kada handak mamikirakan itu ini nang handak bakalabihan kaya urang, tenang aja hidupnya. Nah, lalu nyaman di muhanya dilihat, lihat aja urang-urang wali tu. Urang-urang wali tu kada ada nang dilihat muhanya nang inda masam, kadada urang wali tu. Bagus saja. Itu ciri-ciri urang wali kalu lah. Muhanya tu pina cerah aja. Ulun pian manjanaki gambar Wali Katum tuh, janaki gambar sidin. Karena ulun kan kada sempat batamuan sidin, kada sempat batamuan nang baakal tuh, sampat ai batamuan lagi halus. Cuma kada sawat ulun janaki gambar sidin tuh. Dasar muha sidin tuh cerah. Muha sidin tuh. Ujar surang cucuk ai mun urang wali nih. Kadada beban dalam hidup. Kadada beban. Kanapa mati kadada beban? Karena urang sabarataan itu, apapun nang terjadi itu dari Allah Ta'ala, lalu inya kada beban. Dapat nikmat, syukuri. Dapat bala, sabar. Ya kah? Nah. Nah, ini hanya sadikit dapat bala, sudah am. Muha tu pina oma. Hancur muha. Kada kawa dilihat lagi. Masam kaya tandui. Waktu di bulan Ramadan ini. Wa husulil mudha'afati fihi, karena hasilnya diganda-gandaakan pahalanya di bulan Ramadan. Pertama, kita disuruh berbuat baik banyak-banyak di bulan Ramadan ini karena fadilat waktu. Kan jakanya kawa kita ni maintai waktu-waktu fadilat. Bila sampai kita di waktu-waktu fadilat itu, jangan kada ada berbuat baik. Kalau perlu diperbanyak sampai kepada waktu fadilat. Kan ada waktu-waktu nang utama tuh dalam seharian semalaman, misalnya, contohnya misalnya kita bangun tangah malam. Kita bangun tangah malam. Kita dibangunakan Tuhan tangah malam itu, nih kita bangun nang kada menghendaki kada, bangun tabangunan tangah malam. Berarti Allah ini memberikan kesempatan kita bangun di waktu fadilat. Kada kawa wayah bangun, bangun habisnya jam tangah 3 atau jam 3. Oh, sampai ini waktu fadilat nih. Waktu nang utama nih. Berbuat baik kita. Berbuat baik. Nangapa di antaranya berbuat baik? Amunnya kawa sembahyang, sembahyang. Amunnya kada kawa sembahyang, baudu haja kah? Baudu kada kawa jua, sembahyang kada kawa jua, badoa. Nang penting berbuat baik kita. Itu waktu fadilat itu. Waktu tengah malam, sulusul lail akhir, itu waktu fadilat. waktu nang utama. Diberi Allah kesempatan kita tabangun di waktu itu. Jangan kada ada berbuat baik. Jangan kada ada berbuat baik. Minimal kita berdoa barang. Doakan anak, doakan bini, doakan kulawarga. Ya kalo. Munnya bini nang tabangunan, doakan anak, doakan laki, doakan kulawarga. Tabangunan di waktu malam, ini waktu fadilat nih. Berarti kalau kita bangun di waktu malam itu, Allah memberi kesempatan kepada kita supaya diberi kesempatan kepada kita supaya kita berbuat baik. Jangan mau bangun tangah malam, bahujung bakamih banar ka WC, mun itu bulik, guring pulang, kada ada apa-apanya nih ta. Kada apa-apanya jadinya. Kawa baca Quran, baca Quran tangah malam. Kada kawa sembahyang, baca Quran. Baca Quran kada kawa, baca salawat. Kada kawa baca salawat, istighfar. Astagfirullahaladzim, aku minta ampun ya Allah daripada dosa-dosa nih. Angkau nih di malam ini nah, sapartiga malam nih angkau batawar nih. Siapa nang handak minta ampun, ku ampuni, jar Tuhan. Siapa nang badoa bapipinta, ku barii. Siapa nang handak bapipinta, ku barii. Siapa badoa, ku kabulakan. Ada kalo tiga nih Allah Ta'ala manawari, siapa nang handak badoa, ku kabulakan, siapa bapipinta, ku barii, siapa minta ampun, ku ampuni, jar Tuhan. Tangah malam ta. Kita makan sahur tuh termasuk tengah malam tuh kalo. Sulusul lail tuh, sulusul lail akhir makan sahur nih. Dan lalu makan sahur tuh jangan kada berdoa. Nah, paling kada nih tuh amun doa kita handak makan tuh, makan sahur, doa tuh dikabulakan oleh Allah Ta'ala, surga ikam. Kenapa? Napa doanya? Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Itu doa handak makan. Ingatakan nih berdoa, jangan sakadar membaca wara haja. Nih berdoa lawan Tuhan. Allahumma, ya Allah. Di hati nih, barik lana fima razaqtana. Berikanlah kepada kami berkah pada sesuatu yang Engkau berikan rezeki kepada kami. Ini nasi ini nah supaya beberkah nang dimakan nih. Di waktu sahur tuh. Wa qina adzabannar. Ya Allah, jauhkanlah kami daripada api neraka. Sabuting doa tuh haja, handak makan sahur tuh haja, amun dikabulakan oleh Allah Ta'ala, lepas kita daripada siksa api neraka. Nah, jadi bila handak makan sahur, jangan kada membaca Allahumma barik lana tuh, jangan. Jangan kada membaca itu, baca Allahumma barik lana fima razaqtana. Karena itu di waktu sahur, di waktu kabul doa. Itu waktu fadilat ta, bulan Ramadan ha pulang, mana bulan Ramadan, mana tengah malam. Nah, ya kalo. Imbah ngitu lagi, napa lagi? Di bulan Ramadan ini waktu fadilat itu di antaranya antara dua khutbah, waktu fadilat, waktu nang disuruh kita antara maghrib isya. Nang tu di bulan Ramadan kadang-kadang kah antara maghrib isya termasuk waktu fadilat. Jadi antara maghrib isya itu kalau bisa jangan menonton TV. Antara maghrib isya itu. Karena waktu maghrib isya, antara maghrib isya itu waktu fadilat. Sampat-sampatakan untuk baamal di situ, baca ratib kah antara maghrib isya tu. Kawa ja kalo menggugunaakan saapang ada waktunya, makanya kipit waktunya, sempit banar di situ waktu antara maghrib isya tu. Karena disuruh antara maghrib isya tu jangan bagawian nang lain-lain karena sempit waktunya. Gunaakan gasan baamal. Maghrib wirid panjang kalo. Disuruh kalo wirid panjang maghrib. Maghrib disuruh wirid panjang. Artinya maksudnya nitu napa? Imbah tuntung bawirid-wirid, tuntung badoa-doa, kada lawas lagi isya. Nah, tarusakan lagi. Kada lawas lagi isya. Karena wiridnya wirid panjang maghrib. Nah, imbah wirid panjang tu kada lawas lagi isya. Gunaakan nitu untuk nang bermanfaat gasan akhirat. Napakah dibaca? Sambahyang sunat kah? Kan ada sambahyang awwabin, anam rakaat imbah maghrib tu. Sambahyang sunat awwabin anam rakaat. Dua rakaat, dua rakaat. Umpamanya kada sambahyang sunat, membaca Quran kah? Membaca apakah? Salawat kah? Istighfar kah? Atawa belajaran bah maghrib? Kan untuk akhirat jua kalo. Belajaran. Ada harapan nih. Barajaki. Cuma ujar nang laki, aku batakun pang, kaya apa ikam handak mayakinakan pada ampih haid? Nah, kaya itu kalo. Jadi urang-urang nang apik tu, bibinian tu bilanya handak mayakinakan ampih haid tuh, dibasuhnya dulu kamaluan tu, imbah dibasuhnya dibiarakannya, hanyar diandakinya kapas di kamaluan tu, diandakinya kapas. Bila inya masih habang kapas tu berarti haid masih. Bila inya putih bersih, ya kalo, nah, binian haid. Kan masalah haid tu, pandir masalah haid tu masalah agama jua. Masalah agama jua. Nang laki batatakunan lawan nang bini, ujar nang laki, "Ikam kaya apa bacaan kunut, bujurlah sudah?" Ujar nang bini, "Asa bujur ja pang sudah." Ya amun jar nang laki baca, ujar nang bini, "Attahiyatul," jar. Nah, ujar nang laki, lain kunut am nitu. Attahiyatul tu. Han. Ujar nang laki, nang ngaran kunut nitu, nang ngaran kunut nitu, ujar nang laki, nawaitu sauma gadin. Nah, sama bungulnya jua tu. Artinya sama pada luput nih. Nah, tarus pulang. Jadi napa, kanapa kalah tu waktu fadilat tuh? Bah maghrib, antara maghrib lawan isya, waktu fadilat nang digunaakan untuk baamal. Tangah malam, tamasuk waktu fadilat, sabulanan bulan Ramadan, tamasuk waktu fadilat. Li fadli awqatihi wa husulil mudha'afati fihi. Wa kasratis sawabi, dan banyaknya pahala di bulan Ramadan, wa tayassuril amali bil khairat, dan mudahnya baamal dengan amal kabaikan. Kan di bulan Ramadan ini nyaman banar manggawi amal kabaikan kalo. Amun sawat kulir jua, artinya nyaman, ujar urang tu napa, apa ngarannya, peluang untuk manggawi amal kabaikan tu mudah di bulan Ramadan ni. Kita bagawian kurang untuk dunia. Di bulan Ramadan dikurangi dunia. Jadi napa? Lalu ai bajamaah kawa sembahyang. Baca Quran nyaman banar. Kena imbah sembahyang subuh baca Quran. Imbah sembahyang zuhur baca Quran. Nyaman aja kita manggawi kabaikan tu banyak. Nyaman kita mengerjakan kebaikan. Jadi amun sawat nang nyaman manggawi kabaikan tu kada tagawi jua. Dan kita handak babari, urang lakas mamakan. Karena urang parlu pabukaan, parlu sahur, ya Allah. Nah, misalnya kita nukarakan iwak masak, ubah urang dimakan urang banar ta gasan sahur. Kita nukarakan wadai gasan pabukaan, nukarakan kurma gasan pabukaan, basidakah duit. Urang parlu ada bulan Ramadan ni gasan kena hari raya handak batutukar minuman, makanan, handak batutukar apa, batutukar suguhan hari raya. Urang parlu banar nih duit. Wah, artinya napa? Kalau kita handak berbuat kebaikan di bulan Ramadan ni sangat mudah, kada ngalih. Wa innama qulna innahu yanbaghi. Apa nih bacaannya? Ayyatanabbah lailatal qadar. Ayyatanabbaha lah li lailatil qadri wa yasta'idda laha fi kulli lailatin min hadhihi syahri. Nah, Lalu jar Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad, إنه ينبغي أن يتنبه لليلة القدر, dan hendaklah seseorang sepantasnya bahwa dia menjaga bagi Lailatul Qadar dan menyiapkan diri untuk Lailatul Qadar pada tiap-tiap malam daripada bulan Ramadan ini. لكثرة ما وقع بين العلماء من الخلاف في تعيينها. Karena banyak terjadinya khilaf, perbedaan pendapat daripada ulama pada menentukan Lailatul Qadar. وأنها أي ليلة هي, dan bahwasanya Lailatul Qadar itu malam apa terjadinya. حتى قال بعضهم, sehingga mengata sebahagian ulama, إنها مبهمة في جميع ليالي الشهر, bahwasanya Lailatul Qadar itu adalah sesuatu nang diwahamkan, sesuatu nang kada pasti malam apa terjadi pada sekalian malam-malam bulan Ramadan. Nah, jadi ada sebahagian ulama apa berbeda pendapat dengan sebahagiannya. Lalu kita disuruh maintai-intai Lailatul Qadar ini, disuruh setiap malam bulan Ramadan. Setiap malam. Jadi mulai malam hidup sehari sudah. Mulai malam hidup sehari, hidup dua, sampai habis kena sampai ke 30-nya, amunnya 30 hari. Di situ kita maintai Lailatul Qadar karena barangkali Lailatul Qadar itu terjadi pada malam pertama. Ada sebagian ulama berpendapat kaya itu. Barangkali Lailatul Qadar itu terjadi pada malam kedua, malam ketiga, keempat, kelima, dan seterusnya. Sehingga kita jangan merasa bahwa, nah, ini belum jua Lailatul Qadar lagi nih. Jadi kita lalu merasa sayang kada beribadat tiap malam itu. Merasa sayang. Karena Lailatul Qadar itu barangkali terjadi malam pertama bisa, malam kedua bisa, malam ketiga bisa. Sampai akhir. Karena ulama berbeda pendapat. Sebagian ulama berpendapat Lailatul Qadar itu adalah malam nang mubham. Arti mubham itu malam nang kada pasti terjadinya. Kada kawa dinyatakan, oh, malam pertama kah? Kada mesti. Malam kedua kah? Kada mesti. Itu mubham ngarannya. وقال بعضهم إنها منتقلة في لياليه وليست ليلة بعينها. Ada jua mengatakan Lailatul Qadar itu berpindah-pindah. Artinya malam Lailatul Qadar itu hanya terjadi satu malam di bulan Ramadan ini, tapi kada diketahui malam apa. Ada juga sebagian ulama berpendapat. Jadi tiap, misalnya malam pertama kah atau malam ketiga kah, malam kedua kah, cuma tiap tahun sama. Cuma kada tahu. Ada nang kaya itu berpendapat tuh. Tiap tahun sama. Mungkin Lailatul Qadar itu malam apa, cuma tiap tahun sama. Dan itu kada diberitahu oleh Allah Ta'ala. Ada nang kaya itu. Oleh karena kada diberitahu, jadi kita disuruh mulai malam satu sampai malam terakhir. Jangan baampihan baibadat, malam baibadat terus, bila malam baibadat terus. Karena siapa tahu kita takana lawan Lailatul Qadar. Karena kita kada baampihan. Mesti ada nang kananya, ya kalo? Mesti ada nang kananya. Bila kita tuh baibadat tuh mulai malam pertama sampai malam terakhir mesti ada nang kana, karena di situ mesti ada masuk. Karena ujar sebagian ulama, Lailatul Qadar itu malam nang kada diberitahu oleh Allah Ta'ala. Kada diberitahu. Cuma tiap tahun sama. Tiap tahun. Nah, ada sebagian ulama berpendapat kada diberitahu jua oleh Allah Ta'ala, cuma tiap tahun berpindah-pindah. Barangkali di tahun ini kananya malam ke-11 umpamanya. Oh, tahun dudi bisa malam ke-17. Tahun dudinya bisa malam kelima. Umpamanya nih. Nah, itu berbeda pendapat tuh ulama. Ada jua sebagian berpendapat ulama, nah, kita baca ha. Supaya anu nih, qultu. Wa ajiduni amilu ila hadzal qaul wa ara annaha qad takunu fi ghairil asyril awakhir wa in kana wuqu'uha fiha huwal aksar wa alaihi jumhurul ulama, a'ni anna lailatal qadri fi asyril awakhir min Ramadan. Nah, jadi ada dua pendapat. Kalau tadi ulama ini supaya paham kita nih masalah Lailatul Qadar nih. Ada dua pendapat ulama. Ada nang mengatakan Lailatul Qadar itu tuh betatap tiap tahun. Betatap tiap tahun. Malam itu ha, malam itu ha. Tahun ini malam itu jua. Tahun dudi malam itu jua. Tahun dudinya malam itu jua. Tiap tahun betatap, kada beubah-ubah. Cuma malamnya itu kada tahu kita. Nah, oleh karena malamnya kada tahu, disuruh kita beribadat tiap malam. Siapa tahu kita malam ketiga kah umpamanya, tiap tahun malam ketiga aja, malam tahun ini malam ketiga jua, malam tahun dudi malam ketiga jua, siapa tahu kaya itu. Jadi kita beribadat tuh bilanya mulai malam pertama sampai ke malam ke-30 terakhir, kada betah luput. Nah, ada sebagian kaya itu tuh. Ada jua sebagian ulama berpendapat Lailatul Qadar itu berpindah-pindah tiap malam. Tiap malam, kada sama. Maksudnya tiap malam tuh tiap bulan Ramadan. Bulan Ramadan tahun ini bisa malam ke-9 umpamanya. Bulan Ramadan tahun dudi berpindah pulang inya, kada malam 9 lagi, bisa malam ke-15. Karena bulan Ramadan tahun dudinya kena bisa berpindah pulang, bisa malam keempat. Nah, lalu ujar Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad, aku, ujar sidin, cenderung umpat pendapat nang kedua ini. Ujar pengarang kitab nih. Aku cenderung umpat pendapat nang kedua ini. Pendapat nang kedua ini berpindah-pindah. Jadi nang pengarang kitab ini sidin maumpati pendapat nang kedua, nang kada sama tiap tahun. Nah, nang kada sama tiap tahun. Cuma aku berpendapat, jar sidin, wa ara annaha qad takunu fi ghairil asyril awakhir. Aku berpendapat bahwasanya bulan apa, Lailatul Qadar ini bisa terjadi pada bukan 10 terakhir. Bukan 10 terakhir. Bisa malam ke-11. Bisa malam ke-7. Berarti amunnya anu, talimpuah udah kita nih. Ya kalo, talimpuah sudah kita. Aku berpendapat di sini bisa bukan malam terakhir. Bukan malam 10 terakhir maksudnya tah. Wa in kana wuqu'uha fiha huwal aksaru. Walaupun wuqu'uha fiha, terjadinya Lailatul Qadar pada 10 terakhir itu, itu lebih banyak terjadi. Nah, ini supaya kita bujur-bujur membaca di kitab ini paham. Ujar Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad, aku, jar sidin, berpendapat umpat pendapat nang kedua. Tiap tahun tuh berpindah-pindah tuh qadar. Dan bisa terjadinya itu pada bukan 10 akhir. Pada bukan 10 akhir. Arti bukan 10 akhir tuh bisa tadi teh. Di malam ke-11 kah kada 10 akhir kalo. Di malam ke-9 kah kada 10 akhir, karena nang 10 akhir tuh 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. Itu 10 akhir ngarannya itu. Nang kada 10 akhir ini kurang pada 20. Bisa terjadi, jar sidin. Di malam nang kurang pada 20. Bisa kurang pada 10, bisa jua. Lailatul Qadar nih. Namun, jar sidin nih, jar sidin pulang. Nah, kita melihat di kitab nih aja nah. Namun di malam 10 terakhir itu lebih sering terjadinya. Nah, lebih sering terjadinya. Jadi paham buhan ikam sudah. Jadi jangan berpendapat bahwa bilanya Lailatul Qadar malam 21 ke atas tarus. Kada musti. Lebih sering terjadinya Lailatul Qadar itu di malam 21 ke atas. Nah, itu. Wa alaihi jumhurul ulama, nang itulah pendapat kebanyakan ulama di 10 terakhir. Jadi ulama kebanyakan berpendapat di 10 terakhir. A'ni anna lailatal qadri fil asyril awakhir min Ramadan, yakni Lailatul Qadar itu terjadi pada 10 akhir daripada bulan Ramadan. Nah, jadi nang 10 akhir tu pulang kada ada, jadi nang ganap pulang kada musti jua, bisa ganap. Seorang sahabat Nabi bernama Bilal bin Rabah. Bilal bin Rabah tu ujar sidin nang kabanyakan terjadi Lailatul Qadar ni malam 24. Kan ganap kalo. Bilal nih. Bilal tu muazin Rasulullah, urangnya hirang aja. Hirang ha. Tapi bujur hirang suara saling haharatan. Kada musti jua manusia nih. Nya ada nang urang tu hirang haja, ada nang putih tapi suara harat ada jua, ya kalo. Ada nang hirang suara harat ada jua. Ada nang hirang suara uhu ada jua. Mana hirang? Jadi Bilal ini jadi muazin Rasulullah, padahal nang bamimpi bang itu tuh, bamimpi azan tuh, itu Sayyidina Umar. Asalnya kan belum ada dahulu, azan ini belum ada di zaman asal-asal awal-awal tuh belum ada azan. Lalu rapat, Nabi ini maadaakan rapat, kaya apa kita nih mangatahuani masuk waktu. Mapa kita nih bila sampai masuk waktu, dimapa supaya urang tahuan pada masuk waktu. Nah, jadi rapat Nabi. Jadi sahabat-sahabat ini macam-macam ai pendapat. Ada nang kaya apa aja, bilanya sampai masuk waktu, kita bunyiakan lonceng. Teng, teng, teng. Masuk waktu, tanda masuk waktu nah. Jadi nang saikung, aku kada katuju ja, kada sependapat nah. Karena bilanya nitu model kaya gereja ai jar. Jar sahabat nang lain. Nah, jar nang saikung bujur nah. Napang adakah pendapat lain? Jar nang saikung, kaya apa mun kita bila inya masuk waktu, kita nyalaakan api unggun. Prok api. Jadi lalu tarang ai sakotaan Madinah pada waktu itu. Dat api unggun tadi tahu pada masuk waktu. Jar nang saikung kada jua nah, asa kada sapandapat jua jar nang lain pulang. Karena mun menyalaakan api itu sama kaya urang Majusi. Mahirip-hirip kaya urang Majusi, manyarupai urang Majusi nih. Nah, lalu apa kasimpulannya? Kaya apa jar? Amun kita anu pakai kentongan, lain kantungan, lain kentongan. Iya kah? Nah, nang katuk, bahasa kampungnya katuk, tong tong. Nah, tu kadada am. Agama lain kadada tu pakai katuk tu. Lalu apa? Nah. Ayo, siapa nang ditugasakan mencari katuk? Nih, maulah katuk, Sayyidina Umar, Umar bin Khattab. Nih, mapa kah, kada bisa baulah saurang, manukar kah, mencari mapa kah, siapa kah? Asal dapat katuk. Jadi katuk. Lalu malam guring, guringan, Sayyidina Umar tamimpi. Tamimpi bajalan mancari katuk, ada urang handak bajual katuk. Tuh kita bahasa Banjar nih katuk kalo. Kalau bahasa Jawa, bahasa Indonesianya kentongan. Makanya kalau di Jawa ikam jangan handak nukar kantongan pang jar. Jadi ujar urang Jawa, kan ada bajual kantongan di sini. Inya kita manyambat kantongan plastik tuh kantongan kalo. Nah, ada ulun membawa urang ziarah tuh, membawa urang ziarah. Palingnya, "Mas, mas, jar ada jual kantongan?" Nah, kada ada jar, kada, nggak ada, nggak ada, jar sidin. Nggak ada jual kantongan, urang kantongan itu katuk. Ada bahasa nang di Jawa situ manyambat kantongan plastik nih kresek. Nah, kresek. Jadi kam kalau ka Jawa kena, Handak batakun kantungan tuh kerisik aja. Nya kakarisik kalo, pas aja kaya kita kakarisik. Jadi kerisik kalo manyambat. Nah, lalu kisahnya urang handak bajual kantungan katuk tadi, handak ditukari oleh Sayyidina Umar. Ujar nang handak bajual tu napa? Ujar nang handak bajual, gasan napa garang ikam neh? Katuk neh. Ujar Sayyidina Umar, gasan mangatahuani masuk waktu, mambaritahu masuk waktu nih. Apabila masuk waktu, dicatuk, jadi handak ditukari. Nah, ujar nang handak bajual tu, kada usah nah aku manjuali nih, aku malajari haja bacaan. Aku malajari haja bacaan nah. Bila sampai masuk waktu, baca hangko-hangkoi. Kada mati hangko-hangkoi, nyaring-nyaring. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Baca nitu sampai tuntung malajari urang tadi, sampai hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah, sampai la ilaha illallah dilajari ulih urang tadi. Lalu bangun Sayyidina Umar. Subuh bahabar lawan Nabi. Nah, bahabar lawan Nabi. Bahabar lawan Nabi. Jadi ujar Sayyidina Umar, ulun malam tadi tamimpi. Pas ada urang bajual katuk, handak ulun tukari, sakalinya ujar urang kada usah katuk ni, nang ini haja nah bacaannya. Takurihing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ujar Nabi, bagus. Itu haja nang diulah tanda masuk waktu sambahyang. Ya nang azan tadi, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Cuma ujar Nabi, ikam nang bacaan-bacaan nang dilajarakan nang urang dalam mimpi tuh, ikam kada usah ikam surang nang manggawi, ikam lajarakan kena lawan Bilal. Fa innahu anda saut, karena Bilal itu adalah suaranya tinggi melengking. Tukang bang tuh bagus tinggi suara. Jangan randah. Sayyidina Umar rupanya kada tahan tinggi. Jar Nabi, paraya ikam bang. Tuh, lajarakan lawan Bilal haja. Bilal tatinggi suaranya. Lawan tabagus halusnya, nyaman kalau tinggi suara. Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Bah, jar urang. Ayo maharaman apa nih tuh? Tinggi suara tuh bang, azan tuh tinggi. Nah, itu kisahnya. Jadi Bilal ini sahabat Nabi mengatakan, ujar Bilal, 24. Lailatul Qadar tuh di malam 20, malam 24. Adapun imam-imam nang lain berbeda pendapat jua, ada mengatakan malam 23. Ada nang 27, ada nang 21. Nah, jadi batatap aja mereka-mereka itu. Nah, tapi ujar-ujar Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad, ini bapindah-pindah sehingga kita di malam 21 ke atas tuh bagus kita banyaki baamal di situ. Karena nang terbanyak, walaupun kada musti jua di situ, nang terbanyak terjadi, nang sering terjadi Lailatul Qadar itu, nang sering terjadi itu di malam 21 ke atas, asyrul awakhir, 10 nang akhir daripada bulan Ramadan. Kalau Imam Ghazali ada rumus. Nah, ada pulang rumus Imam Ghazali, barumus bila malam ini, bila inya awalnya Ramadan, hari anu, Lailatul Qadarnya hari anu, ini tabukti jar Imam Ghazali, hudah tabukti. Bila awalnya hari anu, nah kaina apa ngarannya, Lailatul Qadarnya malam anu. Nah, itu. Misalnya ulun melihat, membuka kitab tadi, menurut Imam Ghazali, kalau awalnya hari Salasa atau hari Jumat, hari Salasa atau hari Jumat, maka Lailatul Qadar itu malam 27. Itu rumus Imam Ghazali itu, rumusnya. Cuma jangan jua kita memastiakan nang iyanya, kita mulai wahini nah bahimat-himat ai tarawih. Tarawih. Jangan tarawih haja pulang, baca Quran kah. Nah. Banyaki mambaca Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni. Itu disuruh kalau banyaki itu di malam-malam 10 terakhir nih. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni. Itu minta ampun kita kepada Allah. Wa yanbaghil iksaru minas sadaqati wal muwasati, dan sapantasnya memperbanyak sadakah dan memperbanyak keluasan. Dan apa nih? Wa tafaqqudil aramil wal aitam fi hadzal syahri syarifi, dan membantu meringankan beban orang nang janda-janda dan para anak-anak yatim pada bulan yang mulia ini. Nah, jadi memperbanyak sadakah, memperbanyak kaluasan lawan anak bini. Nah, pabukaan umpamanya nang masih, nang apa ngarannya, nang masih mawilanjai sehari 10.000, 15.000 sehari, supaya tabanyak nang dimakan, meluasakan belanja lawan anak istri. Imbah itu lagi memperbanyak sedekah kepada orang lain. Imbah itu lagi nang diperhatiakan pulang dalam basidakah itu meringankan beban-beban janda-janda tuha. Lain janda-janda anum, janda-janda tuha. Hanya ada jua memang ulun janda jua jar han, ya pulang ngalih pulang nih ta, amunnya janda aja nang bilang habang patuk. Ini janda nang sidin misalnya laki mati, ya kalau orangnya tuha, anak jauh, saikung umpamanya di Banjar, wahini kada tapi kawa bulik, mangirim duit ngalih. Sidin kasian ai urangnya tuha, laki mati, nang maulanjai kada ada. Nah, itu diperhatiakan banar di bulan Ramadan. Ka situ kita. Jadi nah di bulan Ramadan ini nah, coba ingatakan, adakah di kampung kita atau nang tamasuk ini nih, nang tamasuk aramil. Aramil itu jamak daripada armalah. Armalah itu adalah urang nang mati laki tuha. Wa huwal abus syafiqu rahimu bil yatimi wal armalah. Ada kala dalam Habsyi kata, wa huwal abus syafiqur rahimu lil yatimi wal armalah. Nabi sallallahu alaihi wasallam itu adalah seorang bapak nang sangat memperhatikan, sangat kasih sayang lawan yatim dan armalah. Jadi kampung kita dahulu, kampung kita yatim. Oh, bari maras tuh ada yatim tuh di situ tuh. Julungi inya. Kada julungi duit, julungi makanan kah? Kada julungi duit, julungi makanan kah nya. Nah, makanan, lihati di kampung-kampung kita, adakah armalah tadi, urang nang tuha-tuha, nang sudah kada balaki lagi sidin, kada ada lagi nang manopang hidup. Nah, itu bagus banar tuh. Ini suruhan, anjuran daripada ulama-ulama kita. Nah, ulama-ulama dahulu mengerjakan seperti itu bila di bulan Ramadan. Jadi rame banar urang basidakah di bulan Ramadan, nang mana baduit-duit tuh rame. Nang mana baduit-duit rame urang basidakah di bulan Ramadan, nang menerima sedekah rame jua. Inya kenapa? Coba aja urang puasaan, bagawi kada tapi kawa, apalagi nang sudah sini kada, nang bigas haja, nang kada bulan Ramadan, nang kada puasa haja kada tapi kawa sidin bagawi, apalagi nang puasa, urang nang tuha-tuha tuh. Nah, mun kita barii, kita santuni, berarti kita sangat bermanfaat. Itu ngarannya sadaqah. Jadi kan bababari ini ada tiga macam. Kalau ngarannya sama ya pada bababari. Ada ngarannya sadaqah, ada ngarannya hadiah, ada ngarannya hibah. Itu istilah bababari nih. Sama ya pada bababari. Aku mambarii tapih lawan ikam. Napa ngarannya nah? Kada musti sedekah, kada musti. Napa? Bila inya ikam tu mamarluakan tapih, ikam tu kada sing tapihan, aku malihat pina nitu-nitu ha tapih. Nang itu ha tapih. Tarawih ngitu jua tapih, ka urang babacaan nitu jua tapih, ka urang aruh nitu jua, guring nitu jua. Sako amunnya nikah bisa nitu pulang tapih nikah. Itu ngitu ha tapih. Nang habang tia nang habang. Ya, nang habang tapihnya samuaan, kada habang panambalnya. Nah, amun kubarii tapih lawan ikam tu nah, tu ngarannya aku basadakah tapih ngarannya. Nah, aku basadakah lawan ikam nah, tapih salambar. Nya kanapa mati sadakah? Karena bababari lawan urang nang mamarluakan. Tu sadakah ngarannya. Kada sing duitan sidin. Kada sing duitan sidin, bari maras saya handak babelanja, kada sing duitan. Aku bababari lawan sidin nang kada sing duitan tadi. Itu ngarannya sadakah, lawan basadakah lawan pian nah duit nah. Ma, jar sidin, tarima kasih banar, pas takana aku kada sing duitan nah ikam mambari diaku duit. Han, sadakah kalo ngarannya? Itu ngarannya sadakah. Bila bababari kapada urang nang mamarluakan, itu ngarannya sadakah. Adapun hadiah itu mambari karena panghormatan. Karena kita mamuliaakan sidin, karena kita mahormati sidin. Pada sidin tapih banyak haja, cuma karena kita mahormati sidin, lalu kita barii tapih. Karena kita mamuliaakan sidin, lalu kita bari tapih. Itu ngarannya hadiah. Itu ngarannya hadiah, jangan disambat sidakah. Ni anu guru ai, ulun basidakah tapih lawan pian. Sidin gin banyak baisi tapih. Cuma kita handak mamuliaakan sidin, handak mahormati sidin. Tanda kasih sayang kita lawan sidin. Julungi ai bulan puasa, nah tapih guru, ulun bahadiah tapih lawan pian. Hadiah ngarannya nitu. Sidin banyak haja pang batapih, ada haja pang ampat lima lambar tapih. Kita barii pulang. Mamuliaakan. Jadi mamuliaakan itu memberikan sesuatu kepada seseorang nang kita muliaakan, nang kita hormati, karena tujuan kita, kita sayang, cinta lawan sidin, itu ngarannya hadiah ngarannya. Makanya kalau Rasulullah itu kada menerima lawan sadakah sidin. Kami kada mamakan sadakah, jar sidin. Jadi kalau bahadiah diambil oleh Nabi. Kalau sadakah kada diambil oleh Nabi. Itu banyak ya kalau maksudnya. Ayo guru, ulun basidakah tapih jar ulun pian. Itu sebenarnya kada sidakah itu. Amun sidin banyak haja batapih. Ini sebenarnya ada haja. Dilakukan banyak haja, nang hijau mau, tapi sidin nang coklat mau haja. Ada banyak haja batapih, kita bari tapih. Jangan disambat basidakah nitu, itu bahadiah ngarannya. Bahadiah. Ada hibah, nah ini hibah ngarannya tu babari jua. Itu kita babari nang tujuannya inta pakaiakan, inta ambilakan manfaat. Tu hibah. Nah, aku membari rumah lawan di ikam lah, nah, ganai lah, tu hibah ngarannya. Kan basidakah rumah kada, hibah ngarannya itu. Cuma sama-sama bahasanya tuh memberi. Nah, aku memberi sapida lawan ikam nah. Biasanya kalau hibah itu taganal bentuknya, biasanya kaya itu tuh. Hibah. Nang katiga-tiganya itu sama haja ngarannya pada babari. Kalau kita bahasa kampung, memberi sama aja, cuma klasifikasinya lain-lain. Ada ngarannya sadakah, ada ngarannya hadiah, ada ngarannya hibah. Cuma lain-lain klasifikasinya. Bila inya urang nang inda mamarluakan banar, urang kada sing duitan, kada sing bajuan, kita bari, itu sadakah. Bila urang banyak haja babaju, kita bari, itu ngarannya hadiah. Nah, kalau kita inta pakaiakan, itu ngarannya hibah. Nah, katiga-tiganya itu sama haja pada bapahala. Kalau pang nang mana nang labih banyak pahalanya, sama haja katiga-tiganya tu, bapahala haja. Kalau pang kada bapahala padanya kada, sama haja katiga-tiganya tu bapahala haja. Asal ikhlas. Munnya kada ikhlas, nang apa-apa kah ngarannya, sama kada bapahala. Munnya kada ikhlas tuh, nang apa-apa kah ngarannya, sama haja kada bapahala. Nang sidakah kah, nang hibah kah, nang hadiah kah. Amunnya kada ikhlas, kada bapahala jua. Nah, jadi bulan Ramadan ini ayo kita kesempatan lah. Nang mana nang kita ada rejeki labih, kita julung ka urang lain sapalih. Sapalih-palih nih harta kita dijulung ka urang lain. Jangan saurang aja nang nyamannya, ganangakan. Ganangakan nang ada di kiri kanan kita. Oh, aku ni nyaman hari ini bungka, apa ngarannya, buka bingka kantang. Nyaman hari ini aku buka bingka kantang. Oh, nang parak rumahku tu bari maras inya. Lawan nang apakah inya buka hari ini? Sagumbili babanam inya buka. Maras, ganangakan. Tukarakan sabungkus ka jua inya pariannya tah. Nah, kaitu tah. Faqad warada annahu kana alaihi salatu wassalam ajwada bil khairi minar rih al mursalati wa annahu ajwada ma yakunu fi Ramadan, dan mendatang hadis bahwasanya adalah Nabi alaihi salatu wassalam itu adalah ajwada, lebih pamurah, bil khairi, dengan kebaikan, minar rih, daripada angin, al mursalati, angin nang manampur. Jadi Rasulullah itu kalau bulan Ramadan ini sidin lebih, apa ngarannya, lebih pamurah. Wa annahu ajwada apa ma yakunu fi Ramadan. Nabi itu nang kada bulan Ramadan tah, itu adalah sidin tu sudah sangat pamurah. Sangat pamurah Nabi nang kada bulan Ramadan. Lebih-lebih di bulan Ramadan sidin lebih pamurah lagi. Artinya sidin tu bilang kada ada basisa lagi duit sidin tu, dibariakan ka urang tarus kalau di bulan Ramadan nih. Nah, jadi kita handak kaya itu. Kemudian wa yambagil iksaru fihi min tilawatil Quran. Nah, kemudian hendaklah memperbanyak membaca Quran di bulan Ramadan ini pulang. Nah, ini kita nih kan kalau hari ini hari ke-15, berarti malam 21 tuh malam apa? Malam ini malam 16 lah. Malam ini malam 16 nih, malam ini nih bakunut sudah witirnya lah. Bakunut sudah witir nih malam ini. Jadi jangan kada ingat kalau Imam Syafi'i mengatakan kunut witir di malam ke-16 ke atas itu hukumnya sunat ab'ad. Artinya amun kada ingat bakunut karena di witir terakhir tuh kada ingat bakunut, sujud sahwi itu karena sunat ab'ad. Ini mazhab Syafi'i nih. Jadi ayatnya pulang nang kaya kita biasa, amun nang kita nang kaya kita biasa ayatnya nang biasanya Alhaakumut Takasur di rakaat pertama, Qul huwallah di rakaat kedua. Nah, mulai malam ini bapaling sudah Inna anzalna di rakaat pertama, Alhaakumut Takasur di rakaat kedua. Tu amun nang masih kaya kita nang tatap ha ayat ni, lain nang urang nang sahajud samalaman, lain ni tu. Sahajud samalaman. Nah, tu lain, ada nini nang bila inya rakaat pertama Alhaakumut Takasur Qul huwallah, rakaat kedua Wal asri Qul huwallah, rakaat ketiga Wailul Qul huwallah, dan seterusnya. Nah, kaina mulai malam ini bapaling nih ayatnya nih. Artinya Alhaakumut Takasurnya di rakaat kedua, Inna anzalna di rakaat pertama. Ini kalau ya kalumpanan lah. Malam ini malam ke-16 nih. Malam Sabtu. Dan tarawihnya bakunut. Witirnya tah bakunut. Mbah itu pulang, kalau kita menghitung malam ini malam 16, Sabtu, Ahad, Senayan, Selasa, Arba, berarti malam Kamis lah, malam 21 lah. Malam Kamis malam 21. Nah, ini ujar para ulama kebanyakannya, nah, dimulai malam 21 lah itu diharapkan terbanyak terjadinya Lailatul Qadar. Artinya nang sering terjadi di malam itu, di malam 10 terakhir. Jadi amun kita sudah talanjur-lanjur kada tarawih, misalnya nang sabalum-sabalumnya, memulai malam ini sadang bahimat-himat nih sampai kena terakhir. Kaina pulang bahimat lagi pulang kaina di malam 21 ke atas, mulai malam Kamis dudi. Mulai malam Kamis nang dihadap nih, malam Kamis nang kita akan datang nih. Nah, itu. Napakah-napakah nang diamalakan nang baik-baik. Inilah tuh kadar itu kada sarana nang malihat bandanya, malihat bandanya pangarnya nang tarang, ujar ya Allah, nang kayu-kayuan barandah. Kada sarana malihat itu nang dapat 1000 bulan itu, dapat pahala seperti 83 tahun samalaman itu baibadat, itu apabila malam itu kita baibadat, malam itu terjadi Lailatul Qadar. Bukan berarti harus malihat. Aku jua beberapa tahun nang sabulanan, sabulanan kada baguguringan, kada bisa malihat jar. Kada membicarakan malihatnya itu. Nang iyanya kita baamalnya itu. Kalau kita baamal pas takana malam itu, dapat sudah tu. Dapat napa? Dapat seperti 1000 bulan. 83 tahun 4 bulan kita baamal. Samalaman malam itu haja sama kaya 83 tahun 4 bulan. Mudahan ai lah diberi taufik hidayah kita kawa tu baamal di malam itu tu kaina. Pas tabarungan Lailatul Qadar, pas tabarungan kita awak sihat, mata kada mangantuk, baamal rajin, bah, untung banar. Kita minta lawan Allah Ta'ala, karena munnya Allah mantakdirakan gampang aja ikam. Munnya Allah mantakdirakan gampang aja. Artinya mun Tuhan mantakdirakan kita tang malam itu tang sigar awak, mata kada mangantuk, balalu ai asa rajin baca Quran, asa kepingin handak membaca baamal nang lain, asa kepingin memperbanyak sembahyang. Pas tabarungan malam itu, Allah menghendaki kita untuk kebaikan. Minta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Minta kepada Allah. Mudah-mudahan tu kita kawa. Jangan menjaga Lailatul Qadar lah lawan nang kada kakaruan. Nonton TV, jendela dibukai. Aku jaku buka jendela. Jendela, lulungkang samuaan dibukai, lawang. Sambil nonton TV, kalau Lailatul Qadar, kada hadapan malihat. Atau sambil badum. Menjaga Lailatul Qadar. Inya kada nang bisa menjaganya itu, baamalnya itu nang kita pikirakan. Nah, itulah, mudah-mudahan kawa. Amin. Ya Allah, ya Rabbal Alamin. Kira-kira sampai di sini nang bisa ulun sampaikan. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadikan kita termasuk orang yang beruntung, berbahagia dunia dan akhirat. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan taufik hidayah kepada kita sehingga kita bisa menemukan Lailatul Qadar, sehingga kita mendapatkan fadilat yang besar di malam bulan Ramadan tahun ini. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala mewafatkan kita atau kita dalam keadaan pada ketika menghembuskan napas yang terakhir nantinya termasuk golongan orang yang husnul khatimah. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Sampai di sini yang bisa ulun sampaikan. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Ulun banyak-banyak minta ridha, banyak-banyak minta halal. Kalau banyak terdapat kekurangannya, maklum ilmu ulun sampai cuma seperti itulah nang dapat ulun sampaikan. Dan dalam membacakan kitab, dalam menerangkan, menjelaskan isinya, menerjemahkan dan lain sebagainya, terdapat kekurangan, kehilapan, mohon untuk dimaafkan yang sedalam-dalamnya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa memberikan keampunan atas dosa-dosa kita, dosa abah mama kita, dosa guru-guru kita, dan dosa jiran-jiran kita barataan, kaum muslimin muslimat. Mudah-mudahan wabil khusus di bulan Ramadan ini diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Ila hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabil kiramil Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una. Allahumma akhrijna min dhulumatil wahmi wa akrimna bi nuril fahmi, waftah 'alaina babal 'ilmi wa zayyinna bil akhlaqil hasanati wal hilmi bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka taubatal maghfirah wa taufiqul hidayah wal istiqamah wa husnul khatimah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.